urkut birijlik. Ayub, hentakkan kaki kamu itu. Hentakkan. Seorang yang sakit, dia sakit yang lama, umur pun tidak lagi muda, agaknya hentakan kakinya sekuat mana ya? Atau mungkin sekuat apa tuh yang untuk buat piling itu apa namanya? Apa kan bang? Nah nih, apa mesin engine yang ya itulah. Sekuat itu kah? Ini sakit, bukan sehari dua, tentu lemah. Kenapa Allah tak suruh saja tak apalah Ayub, kenapa dia lemah? Terus dia bagi air, dan Allah berkuasa. Tapi Allah mengajar, tak, kamu masih boleh berikhtiar. Walaupun kamu lemah, buat, ikut kadar kemampuanmu. Nah, Allah tidak suruh Nabi Ayub korek-korek, ambil cangkul. Itu di luar keupayaan dia. Dia hanya mampu hentak-hentakan kaki, ya setakat yang dia larat lah. Subhanallah. Selebihnya saya tadi, Allah sendiri akan meneruskannya, karena dia yang menyuruhnya. Setelah dihentakkan ikut kadar kemampuannya, hada mutasalun barid, terpancarlah air. Kemudian Allah kata, inilah mutasal, air ini gunakan untuk mandi. Barid, air ini air sejuk, gunakan untuk membersihkan dirimu wahai Ayub, untuk merawat penyakitmu daripada luaran. Wasyarabun, dan yang lain pula kamu minum untuk merawat penyakitmu dari dalam, sembuh seketika. Masalahnya, tidak kuasakah Allah sembuhkan Nabi Ayub daripada penyakitnya tanpa menyuruhnya sebelum dahulu untuk hentak-hentakkan kaki yang tak seberapa kuat? Berkuasa, ini bukan cita kuasa atau tidak. Kalau cita kuasa atau tidak, Allah maha berkuasa. Berkuasa atau tidak, Allah memberi Maryam, berkuasa. Tapi bukan cita kuasa atau tidak. Allah nak mengajar kita ikhtiar guna tawakal. Ikhtiar jangan ditinggalkan. Jangan sikit-sikit mudah-mudah tinggal ikhtiar dengan alasan tawak. Salah, dah belajar tidak boleh diulangi. Yang ketiga, walaupun ikhtiar itu disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, bahkan itu syarat tawakal. Nah, ini yang penting nih. Allah ya'tamida 'alal asbab. Masyaallah. Allah ya'tamida 'alal asbab. Janganlah seseorang yang berikhtiar tadi bersandar. Iktamada yaktam itu menyandarkan diri, menyandarkan harapan. Alal asbab, atas asbab, sebab-sebab tadi. Kita tidak boleh menyandarkan harapan kepada usaha kita, tapi kita mesti menyandarkan harapan kepada yang menyuruh kita melakukan asbab, yakni Allah Subhanahu wa taala. Kita sakit, Allah suruh akhdul asbab, yakni berubat. Tapi jangan sekali-kali kita menyandarkan harapan sembuh kepada berobat itu, kepada usaha kita berobat, kepada dokter yang merawat. Ini tidak boleh. Itu jadi syirik nanti. Tapi bersandarlah kepada yang menyuruh kita berubat, karena dia penentunya. Kan begitu tawakal. Tawakal ini kan menyerahkan segala urusan kepada Allah, sehingga sandaran kita, harapan kita sepenuhnya kepada dia. Sebab sehebat manapun ikhtiar kita, secantik manapun usaha kita, tidak ada yang silap jika Allah yang menyuruh kita ikhtiar tadi tidak menghendakinya. Kan jadi kosong. 2 campur 2. Bahasa mudah beginilah jamaah sekalian. Yang terakhir nih, untuk mendapatkan nilai 10 macam mana ya? Okeylah, 5 campur 5 lagi
2 kali darab 5 lagi 7 campur 3 lagi 15 tolak 5 lagi. Anda boleh buat langkah kerja beratus-ratus, betul, untuk mendapatkan nilai. Tetapi ingat, Allah hanya suruh kita buat langkah kerjanya. Kita tidak diberi kuasa untuk menentukan hasilnya. Selepas kita buat langkah kerja sebanyak-banyaknya, dan itu namanya akhdul asbab, hasilnya serahkan pada. Nah, menyerahkan hasilnya pada Allah itu namanya tawakal. Walaupun semuanya betul untuk mendapatkan nilai 10, tapi yang berhak, yang ada kuasa menentukan, memberikan nilai 10 bukan kita, tapi kita hanya disuruh buat. Boleh jadi, boleh jadi nanti selepas kita serahkan hasilnya pada Allah, tafwid namanya, tafwid amri pada Allah. Allah dengan segala kebijaksanaannya, Allah dengan segala keadilannya, Allah yang maha mengetahui mana baik mana buruk bagi hambanya yang sedang bertawakal. Allah akan pilihkan yang terbaik. Dan bila yang terbaik kata Allah buat kita itu kosong, buatlah langkah kerja sebenarnya, nanti hasilnya walaupun kita maukan 10. Dan bila Allah beri kosong sedangkan kita maukan 10, apatah lagi langkah kerja kita semuanya betul, kita kecewa atau bengkak? Ya? Kecewa atau bengkak? Kalau kita kecewa, tawakal kita jadi kosong. Kalau begitu kita belum yakin kepada pentadbiran Allah. Orang tawakal itu sudah serah, dah merasa lemah. Bila Allah bagi selain yang kita minta, kemudian kita tak puas hati, maknanya kita tidak sedang bertawakal. Kita sedang berupaya memaksa Allah memenuhi kehendak kita. Jangan paksa Allah memberikan sesuai dengan apa yang kita. Itulah tawakul. Dan tawakul tadi kan isti'anah, minta pertolongan. Bila Allah kata minta pertolongan, maknanya kita ini sedang menzahirkan kelemahan diri kita. La haula wala quwata. Jadi senyum sajalah kalau dapat kosong. Jangan pula nanti, ya Allah ini tak acilah, Engkau suruh kami berikhtiar, dan hamba-Mu dah berikhtiar macam-macam, dan semua ikhtiar hamba-Mu yang hamba melakukan ini betul belaka sesuai dengan qada takwini-Mu. Bahwa macam-macam semuanya ini dari segi qada takwini boleh menghasilkan nilai 10. Tidak ada yang silap lainlah kalau hamba-Mu berikhtiar untuk dapat nilai 10, 5 daraf 6. Mungkinlah silap. Ini tak ada yang silap. Kenapa ya Allah Engkau bagi kosong? Atau selepas kita tawakal, kita bersyarat, ya Allah hamba-Mu serahkan hasilnya. Walau bagaimanapun ya Allah, nampaknya tidak ada alasan bagi Engkau tidak memberi nilai 10. Ya, itu bukan tawakal itu. Itu memaksa Allah namanya. Kosong, tawakal kosong. Sebab itu orang bertawakal jamaah sekalian, ya sudah hanya mampu berharap. Tempoh hari saya katakan, bila kita sudah bertawakal, jangan lagi letakkan harap apa ni yang kita minta itu, kita sudah letakkan mesti begini, mesti begini. Macam mana kita tawakal tapi hati kita mesti begini, mesti begini. Bila kita kata mesti begini, mesti begini, nanti bila Allah bagi selain yang kita harapkan, hati pasti, dan itu jadi salah lagi, kita jatuh lagi. Sebelumnya sudah naik dah, tawakal sudah bengkak aja. Yakin bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan yang terbaik saat itu. Dan yang terbaik saat itu yakni Allah bagi kita selain berbeza dengan yang kita. Itulah yang terbaik.
Jangan kita fikir kita lebih tahu tentang diri kita daripada Allah. Allah Maha mengetahui tentang. Nih Allah ingatkan, lihat surah Takwir ayat yang ke-29. Surat Takwir ayat 29 atau ayat yang terakhir. Surah 81 ayat terakhir. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu Rabbul Alamin. Wa ma tasha'un, dan tidaklah kamu menghendaki, illa ayyasha Allah, kecuali Allah juga berkehendak. Rabbul Alamin, Allah Tuhan semesta alam. Kita ada kemauan, kita ada keinginan, Allah pun ada kehendak. Betul? Makna ayat ini sebenarnya sangat luas ya mas sekalian. Makna ayat ini luas, banyak tafsiran berkaitan dengan tawakul. Jadi saya sampaikan satu di antara maksudnya lah. Saya ulangi, ayat ini tafsirnya macam-macam. Karena kita bicara tentang tawakul, jadi saya sampaikan tafsir yang berkaitan dengan tawakul ayat ini. Kita ada masyiah, kan Allah bagi tahu kan? Masyiah maknanya kehendak. Allah pun ada masyiah. Ya. Kita ada masyiah, Allah pun ada masyiah. Agak-agak nantilah mana yang terjadi, mana yang berlaku, masyiah kita atau masyiah Allah? Tentu masyiah Allah. Sebab itu bila kita berkehendak, berikhtiar, kemudian kita serahkan hasilnya pada Allah, biar Allah sendiri memilihkannya, ya pasti yang terbaik. Kita tidak boleh kehendak kita ini dapat mengalahkan kehendak Allah. Tidak mungkin. Tidak mungkin. Dahulu pernah saya katakan, mungkin ada masih ingat, anta turid, Allah kata anta turid wa ana urid, wala yakunu Melayu mudah lupa. Melayu mudah lupa, Melayu banyak dilema. Anta turid wa ana urid, wala akunu illa ma urid, illam yakun taslam lima urid, ad'abtuka fi ma turid, wala yakunu illa ma urid. Dulu sudah ada ditulis, tak payah tulis lagi. Dalam hal ini, ayat ini berkaitan dengan tawakul ya mas sekalian. Berkaitan dengan tawakul, inilah maksudnya. Ini satu di antara tafsirnya ya, bukan satu-satunya tafsir. Saya ulangi, apa yang saya sampaikan ini berkaitan dengan ayat terakhir surat Takwir ini, salah satu daripada tafsirnya, bukan satu-satunya tafsir ayat tadi berkaitan dengan tawakul ni lah. Sebab ayat itu sangat luas. Ya, saya pernah lihat dalam tafsir-tafsirnya macam-macam maksud ayat itu berkaitan akidah. Satu di antaranya begini. Jadi seolah-olah berdasarkan ayat itu, maksudnya Allah berfirman begini, ana uridu.
wa anta turidu. Wala yakunu illa ma uridu. Illam takun illam taslam, terus saja, lima uridu at'abtuka. Lima turidu wala yakunu illa ma uridu. Satu di antara tafsir ayat ini seperti ini. Salah satu dari tafsirnya, bukan satu-satunya. Berkaitan dengan tawakal ini, berkaitan dengan iradah ini. Coba ikuti saya. Ana uridu wa anta turidu. Wala yakunu illa ma uridu. Illam taslim lima uridu. At'abtuka lima turidu. Wala yakunu illa ma uridu. Ana uridu anta turid. Wala yakunu illa ma urid. Lam tasli ma urid. At'abtuka fi ma turid. Wala yakunu illa ma urid. Mudah dihafal semua. Sangat mudah. Dan yang penting bukan dihafal, diyakini. Oh, begini maksud wa ma tasyauna illa yasha. Jadi bila kita yakin, kita faham, oh, hidup ini jadi tenang. Setenang-tenangnya. Walaupun saya katakan tadi, langkah kerja, langkah ikhtiar betul 100%, dan bukan hanya satu saja ikhtiar yang kita lakukan, semuanya dari sisi sunnatullah boleh menghasilkan nilai seperti yang kita harapkan, tapi tiba-tiba nilai dia kosong. Itu memang kehendak Allah. Allah pilihkan. Sementara ada hamba Allah yang langsung tidak melakukan asbab, tidak melakukan apa-apa ikhtiar, tapi mendapatkan apa yang diharapkan. Contoh Nabi Zakaria yang sudah lanjut usia, istrinya pula mandul, pun juga tidak muda lagi. Apa ikhtiar yang diberikan oleh pasangan yang dua sejoli? Apa yang boleh? Dan daripada muda lagi menginginkan anak, ya tentulah Nabi saya sudah berikhtiarlah daripada mula-mula berkahwin. Tak tahulah macam mana waktu itu ikhtiarnya, ada tabib atau tidak, mungkin macam-macam herba yang sudah dimakannya, macam-macam exercise. Akhirnya ya hampir mana ya. Nah, semasa tengok Maryam alaihissalam, di bilik Maryam ada makanan, anugerah Allah, tanpa Maryam melakukan ikhtiar mencari, Nabi Zakaria, Masya Allah, rupanya jika Allah menghendaki, tak ada masalah. Kalau begitu, masalahnya Allah berkehendak ataupun tidak. Ikhtiar sudah saya lakukan, dan sekarang memang tidak mungkin. Dari segi sunatullah, mana mungkin dapat tak ada kemudian punya anak? Ya terus saja berdoa pada Allah, tawakal, tengok. Dan karena Allah menghendaki, ada anak. Sementara saya katakan tadi, mungkin ikhtiar telah dilakukan, semuanya betul belaka ikhtiarnya, menepati sunatullah, menepati syariatullah, tapi hasilnya kosong. Macam mana boleh berlaku? Ini ayatnya, wa ma tasyaun illa
ayyasha Allahu rabbul alamin. Satu di antara makna ayat ini, tafsir ayat ini berkaitan dengan tawakal. Nih, seolah-olah Allah begini. Ana urid wa anta turid. Aku berkehendak, kata Allah. Aku ada kehendak. Wa anta turid. Dan engkau pun berkehendak. Aku berkehendak dan engkau pun, kata Allah, wahai manusia, hamba-Ku pun punya kehendak. Wala yakunu illa ma urid. Sedangkan tidak akan berlaku, tidak akan terjadi melainkan apa yang aku kehendaki. Betul? Tidak akan berlaku melainkan apa yang aku kehendak, bukan yang hang kehendak. Itu kena yakin. Sebab itu illam taslim lima urid, jika kamu tidak berserah diri. Salim aslam itu kan berserah diri. Jika kamu tidak tafwid, jika kamu tidak menyerahkan diri kamu dan segala ikhtiar kamu kepada apa yang aku kehendaki, at'abtuka fi maturid, aku akan jadikan kamu penat, letih. At'abtuka, aku akan jadikan kamu penat, letih. Lima turid, kerana apa yang kamu kehendaki. Wala yakunu illa ma urid, sedangkan tidak akan berlaku melainkan apa yang aku kehendaki. Jemaah faham ke bahasa itu? Itu bahasa Arab, dan masalahnya itu saya tak tahu lagi bahasa apa. Kalau saya tahu bahasa Telugu, akan sampaikan bahasa Telugu. Tengok, tak tenang macam mana hati bila dah faham seperti itu. Disinilah kehambaan kita, disinilah kedaifan diri kita. Kita benar-benar sedar, menyedari sebenar-benar kesedaran betapa daif dan lemahnya, betapa tidak berdayanya kita dalam hidup ini tanpa bantuan Allah. La haula wala quwata illa billah. Itu yang kita jadikan wirid. La haula wala quwata. Jangan la haula wala quwata billah tapi merasa ada kuasa, merasa ada, oh tak boleh. Aku berkehendak, kamu pun berkehendak, sedangkan tidak akan berlaku melainkan apa yang aku kehendaki. Jika kamu tidak menyerahkan dirimu, urusan kamu kepada apa yang aku kehendaki, aku jadikan kamu penat untuk memenuhi apa yang kamu kehendaki, sedangkan tidak akan berlaku melainkan apa yang aku. Mudah kan? Yakini gitu kan nanti. Iya ya, betul-betul rupanya kita ni hamba. Boleh ya difahami ya? Boleh ya? Saya yakin boleh. Saya khusnudzon aja. Jangan semua faham. Saya berbaik sangat ya. Sebab pasti hati tenang. Yakinilah. Kan nanti insya-Allah begitu ya rupanya. Orang yang tak yakin wa matasyauna ya hidupnya pastilah gelisah aja. Bingung 24 jam. Bingung 24 jam. Sehingga keluar rumah pun tak tahu rumah mana yang nak balik. Dia bingung. Stres. Nak tidur pun tak boleh, bangun tidur pun jaga nak tidur. Sekali tidur tak boleh bangun. Coba. Ya kita kena meletakkan diri kita, memposisikan diri kita di mana kita di hadapan Allah. So penting ini. Positioning ini penting di hadapan Allah. Rupa-rupanya posisi di hadapan Allah sebagai hamba abdi yang tugasnya ubudiyah, yang hakikat dirinya lemah selemah-lemahnya. Tugas kerja kita hanya berserah diri segala urusan kepadanya setelah kita melakukan asbab. Itu saja. Habis hasilnya ya bukan kekuasaan kita. Akan jadi merahkah hasilnya, putihkah, kuningkah, serahkan kepada Dia yang Maha Bijaksana. Jika sekiranya Dia yang bijaksana memberikan hasil berbeza dengan apa yang kita kehendaki, senyum sajalah. Kenapa senyum? Karena Dia sayang kita, memilihkan yang terbaik buat kita.
Kan senyum kita. Apalagi kalau kita tidak puas hati, tengok. Allah bagi amaran. Aku akan jadikan kamu penat, letih dalam hidup untuk memenuhi apa yang kamu kehendaki. Walhal tidak akan terjadi, tidak akan berlaku melainkan apa yang aku kehendak. Ada faham ya? Alhamdulillah. Itu kena diyakini. Siapapun kita, orang kecil ke orang besar ke, orang kampung, orang bandar, makmum ke, imam ke, bila faham, senangnya masuk. Yakin maksudnya, faham dan yakin, oh begini rupa-rupanya kehidupan. Hakikat saya di hadapan Allah dan jalan kehidupan rupanya seperti ini. Ya, akhirnya senyum menjadi hidup. Senyum menjadi. Senyum tu maksudnya jamaah sekalian, bila susah sabar, bila senang syukur. Kan itu senyum tu. Maksud saya senyum tu itu bukan senyum memanjang, nanti malah lain tafsiran dia. Tapi kalau orang senyum itu masih tenang hati dia kan. Orang yang 24 jam senyum itu masih pasti hatinya tenang. Tak ada masalah kan. Bila jumpa orang yang 24 jam tersenyum, mesti orang tu tak ada masalah. Masya Allah, harga barang naik pun tak kisah, esok makan apa tak kisah, rumah tak punya pun tak kisah. Kan mesti orang tu